Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali ziyaara. N na bankoo Gambi, diyaamu taa miŋ be keriŋ, wo lemu ɲiŋ land allocation ti. Ko Adama Barrow ye bankoo la kenoo taa, miŋ ye a loŋ ko bankoo bee la kenoo lemu, a ye a taa, miŋ ye a loŋ ko a maŋ a taa niŋ siloo la, Ba Ousainou ye a attaque a la. Adama Barrow fanaŋ naata ka diyaamu ka a yitandi ko, wo land allocation kiliŋo miŋ Ba Ousainou ko niŋ a maŋ a seyindi bankoo moolu ma, niŋ mansakundaa faliŋo keta, a se foo noo a la le. Fo a futata ɲiŋ to, Adama Barrow ye saayaa fo Ba Ousainou ma. I ye a loŋ diyaamoo te wo la jaŋ ne. Bari saayiŋ ŋa muru naŋ kuwo ɲiŋ kumoo to, land allocation to. Niŋ Ba Ousainou ko Adama Barrow ɲanta ka kenoo ɲiŋ seyindi le, Adama Barrow fanaŋ naata ka tuumaroo ɲiŋ fintindi ko, i ye landoo allocate Ba Ousainou la nomoɲoo ye le, aniŋ a dimmusoo. Ba Ousainou faŋo naata ka wo confirm video to ŋa miŋ lamoyi. Saayiŋ diyaamoo be daameŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ a ye a tara n ko ŋa Gambia le je, a maŋ ke ŋa Ba Ousainou kuŋo le je, walla ŋa Gambia le je, a maŋ ke ŋa Adama Barrow kuŋo le je, Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye Gambia le je, a bee ɲanta ka finti le i ye a fo ko, Adama Barrow ko, komi Madi Jobarteh ye a ke ɲaameŋ, Adama Barrow aniŋ Ba Ousainou la dimbaalu, i bee ye kenoo ɲiŋ seyindi fo niŋ i ye a yitandi Gambia diŋolu la, i se a proof noo ko, kenoolu ɲinnu minnu ye a loŋ ko i ye a allocate to them, i se a proof noo le ko wo i ye a mérite le pour ka a soto. N ko, ali ŋa Gambia je. Wo koolaa m bi naa minnu tambindi la, ŋa i tambindi ɲiŋ kamma ko i be Gambia la dookuu la. Ŋa i tambindi ɲiŋ kamma ko i be tiliŋo le samba la bankoo kaŋ. Ntolu ŋa Gambia le je de, m maŋ moo kuŋ kiliŋo je de. Ŋa miŋ suutee, tooɲaa, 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 moo te nakaroo ke la wo la, ko Ba Ousainou moo le ti miŋ ye a loŋ ko a loota Gambia le, a loota Gambia diŋolu ye. Ŋa wo le je kene baa to. Bari niŋ Buwaalu la ɲoo fo waatoo siita, naata ate ye Adama Barrow attack ko land miŋ allocate to Adama Barrow, a maŋ soto a niŋ siloo la, walla Adama Barrow ye a proof moolu ye ko, a ye a proof moolu ye ko a ye a soto a niŋ siloo la, miŋ ye a loŋ ko legal way lemu, then m be miŋ ɲininkaa la koteke, wo lemu ɲiŋ ti ko, Ba Ousainou la nomoɲoo aniŋ a la dimmusoo, i ye land allocation miŋ ke, a keta ɲaadii le? Jaŋ ɲanta ka koyi banku diŋolu la. Fo wolu fanaŋ ye a mérite le baŋ, because ɲiŋ mu banku bee feŋo le ti, a maŋ ke Ba Ousainou taa ti. Anduŋ Adama Barrow ye miŋ fo a la kumakaŋo to, wo lemu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ i ka wo dii, wo tumoo Ba Ousainou be mansakundaa koto dookuwo la. Hani niŋ a ye a tara Ba Ousainou ye a yitandi ko, wo tumoo a maŋ tara dookuwo la mansakundaa. But application be dii la waatoo miŋ na, wo tumoo a be dookuwo la jee. So wo to Ba Ousainou na influence, wo le taamandita a la darajoo niŋ a la too niŋ a la makaamoo Gambia bankoo kaŋ, wo le use-ta ka Gambia bankoo la kenoo sika ka a dii a la nomoɲoo la aniŋ a dimmusoo la. Fo niŋ ɲiŋ moo fuloolu, ate la dimbaalu la fannaa le, i se a proof noo moolu ye ne ko, i ye ɲiŋ kenoo ɲiŋ, i ye a soto a niŋ siloo la miŋ tilinta kiliŋ. Fulanjaŋo wo lemu ɲiŋ ti ko, i ye ɲantoo soto le, i ye a mérite le pour ka a soto. Alihaaloo ɲiŋ keɲaa. Bayiri bee ye a loŋ ko Adama Barrow maŋ ɲantoo soto pour ka Gambia kenoo sika ka a dii a la. Because a maŋ ke ka Adama Barrow koridaa te a bulu, kenoolu te a bulu, i be a bulu le. Moo miŋ ye a loŋ kene waafilaa lemu, janniŋ a ka mansayaa, i ye a loŋ kene kuu te wo la. I ye a je Afrika ɲanta ka i baŋ ɲiŋ ne la, moofiŋ duu ɲanta ka i baŋ ɲiŋ ne la. N ko, n kana tara mansakewo nooma walla political leader nooma, ŋa kuwo je miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti, ŋa n diyaamu, kaatu ntolu be ate le nooma, a la kanoo be faariŋ sondomoo kono bii. Ɲiŋ ne ye tiɲaaroo naati naŋ Afrika. Ɲiŋ ne ye a tinna Afrika ɲaatonkoolu niŋ i naata i siita palaasoo to, i ka i diŋolu niŋ i la musoolu sika, walla i baadiŋolu sika, i ye kenoolu seyi Amerika, i ye koridaalu seyi jee, Angleterre wolu to, France ɲolu, ka wolu sindi wo to, a tara doobaalu la naamoo, i ka wolu sika, i ka a dundi wo kunto. Gambia niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye haa, moo jelu le ye dookuwo ke mansakundaa koto? Moo jelu le ye dookuwo ke ticcayaalu to, soojariyaalu to, polisiyaalu to, wo niŋ a mulunta ɲoolu to? Minnu ye a loŋ ko doolu be jee retire-ta le bii, doolu be jee hani saayiŋ i be dookuwo kaŋ ne. Anduŋ wolu ye a mérite le pour ka kenoo sika ka a dii wolu la, i niŋ i la dimbaalu ye live jee. Doolu be jee i be luwaasoo le la. Ka a fo ko m be dookuwo la Gambia parliament walla député walla muŋ ti, i ɲanta ka bankoo la feŋo sika le, imma kodoo lemu, i ye a sika i niŋ i la dimbaalu ye munafaa la, imma kenoo lemu, i ye a sika i niŋ i la dimbaalu ye, walla ka kodi baa taa, ka bankoo la doobaalu la naafuloo taa, ka a sika, ka moto baalu saŋ a la, ka feŋ baalu saŋ a la, ka a dii députéwolu la, ka a dii mansakundaa dookuulaa ɲaatonkoolu la, walla influential personolu bankoo kaŋ, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Niŋ a ye a tara n ko ŋa bankoo le je. Ɲiŋ maŋ ke dooyaaroo ti de. Ŋa Gambia le je, wo le ye n duŋ diyaamoo la. N ko, ntolu baamaawolu niŋ faamaawolu niŋ bariɲolu niŋ baarimusoolu be bataa kaŋ ne. Marisewolu to, siloo kaŋ, dulaalu to, faroolu to, dulaa bee to, lopitaanoolu to. Bari minnu ye a loŋ ko wolu le be ɲaato kunu kumbaalu, wolu be a domo kaŋ, a be diyaariŋ, i be kanta kaŋ, tankoo niŋ suturoo bee la kuwolu bee to. Bari hani saayiŋ, doobaalu ɲanta ka miŋ soto, i ko be wo laa la i faŋ ma, a te taa la noo. Ali ŋa Gambia je, ali kana moo kuŋo je. N kana patiyoo je. I be join na any political party to, a loŋ ko, a maŋ ke ɲiŋ ko n lafita ka kaari le batara walla n lafita ka kaari le kele. Bari a ɲanta ka loo ɲiŋ ne kaŋ ko, nte de, ŋa bankoo le je, anduŋ n sobita ko Ba Ousainou ne be Gambia bondi la. Wo le ye m bulandi a nooma. A maŋ ke komiŋ ko Adama Barrow niŋ wolu kuyaata, n lafita ka wolu kajafi, i ye bula UDP nooma. Walla niŋ Ba Ousainou ne kuyaata, n lafita ka taa NPP kaŋ ka Ba Ousainou kajafi ka a niŋ hani. Ali ŋa bankoo je baŋ. Niŋ ŋa bankoo je, n be dahaa la le. I be a je la n na miiroolu be waali la, bari n te kuyaa la. A te futa la ɲoo neŋo to. Bari yaa ɲiŋ ɲoo neŋolu niŋ ɲoo baadiŋolu be keeriŋ politikoo la fannaa la, haa, moolu maŋ bankoo je. Jamaa ye i la jifoo le je, i ye i la family le je. Wo le ɲanta ka baŋ. Wo to ka kumandiroo ke, a ye a yitandi Gambia diŋolu la ko, Adama Barrow ɲiŋ, i ye land miŋ allocate to his name, ka a yitandi Adama Barrow la kenoo la, ka banku bee kenoo sika ka a dii a la. A ɲanta ka koyi la moolu ma a sotota ɲaadii. Aniŋ a la soto ɲaa, fo Adama Barrow ye a merit le baŋ ka a sotondi. Koteke a ɲanta ka koyi bankoo moolu ma le, Ba Ousainou diŋo, dimmusoo, a ye kenoo ɲiŋ miŋ ye a allocate to her name, a ye ke a taa ti, a ye a soto ɲaadii le, aniŋ fo a ye a merit le baŋ, kene doo te ate bulu bankoo kaŋ, walla koridaa doo te ate bulu. Walla a la sutiyesonoo suulata le puru bankoo la kenoo ye a sika ye a dii a la. Aniŋ Ba Ousainou na nomoɲoo, a ye kenoo ɲiŋ, a ye a soto ɲaadii le, a sotota siloolu le baŋ, aniŋ fo a la alihaaloo ye a ɲininkaa le baŋ, puru Gambia ye wo kenoo sika ye a dii a la. I ye a je feŋo doolu ka a fo n taata niŋ right channel le la, ŋa legal way procedure le follow, ka a ke wo maŋ a yitandi komiŋ ko a ɲanta le. Hani de. A maŋ a yitandi ko a ɲanta le. Wo to, niŋ a ye a tara Gambia diŋo le mu ti, i ye Gambia le je, a maŋ ke i ye political party le je, a maŋ ke i ye moo kuŋ kiliŋo le je, a maŋ ke i ye Ba Ousainou le je, walla i ye Adama Barrow doroŋ ne je, miŋ mu NPP ti, banku diŋo le mu ti, anduŋ i ye bankoo le je, a fo Adama Barrow ye bankoo la kenoo seŋ. Niŋ i mu UDP nkoolu ti, i ye Gambia le je, a fo Ba Ousainou ye ko, a ye a fo a la dimbaalu ye bankoo la kenoo seŋ, niŋ a tara i maŋ a merit. Anduŋ m be kumandiroo ke la Yanks Darboe la, Talib Bensouda, Rohey Malick Lowe, ali diyaamu niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa ɲiŋ miŋ ka fo, wo le mu tooɲaa ti, anduŋ Ba Ousainou na dimbaalu maŋ a merit ka ɲiŋ soto, ali diyaamu, ali ye a fo Ba Ousainou ye a fo a la dimbaalu ye kenoo ɲiŋ seŋ banku feŋo la. Wo le be a yitandi la ko, ali mu banku diŋ foroolu ti, wo le be a yitandi la ko, ali be bankoo le ye, ali maŋ tara moo kuŋo ye, ali maŋ tara ali la jifoo ye. I ye a je santo kumoo miŋ ka fo bii, moolu buka laa politicien ti le Gambia le je de. Santo kumoo, i ye a je Gambia le, i buka a loŋ, i buka a la foroyaa loŋ, fo niŋ a ye palaasi baa mara. Haa. Moolu be UDP le. I ye kumoo bee fo jaŋ, kabiriŋ i sawunta NPP, ŋa a je le i ye kuma fulanjaŋo miŋ fo. Wo to hani i be UDP bii, i maŋ sawu NPP or any other political party so. Bari niŋ saama falindiroo naata, wo tumoo le m be a loŋ na ite la true colour mu jumaa le ti. Bari ka a yitandi moolu la foroyaa to aniŋ kaŋo to ko, ali ka miŋ fo n ye, ali be bankoo le kaŋ, ali ye bankoo le je, anduŋ ali be Gambia le fee, ali lafita Gambia la kayiroo niŋ a la tenkoo niŋ a la ɲaato taa la, anduŋ doo be ali la dimiŋo, ali bota a kalama le haa, ali diyaamu ɲiŋ kuwo la, imma kulloo to walla bankewo to. Miŋ maŋ ɲiŋ ɲaa sampa la, a maŋ ɲiŋ ɲaa paata la. Ali ŋa taa kere yaa, tiya yaa te maa la, wo te ke la. Ntolu ŋa bankoo le je, m maŋ moo kuŋo je, m maŋ political party je, ŋa bankoo le je, anduŋ wo le ka n diyaamundi. Joobaali ma, Maariyo la hinoo niŋ a la baŋo ka Afrique ka sabati ka to. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.